Шупашкарти мультфильм ӳкерекен студи Раҫҫей ҫамрӑкӗсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен агентствӑн грантне тивӗҫнӗ. Ятарлӑ пулӑшупа усӑ курса пӳлӗм тара илнӗ, кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Унтан ачасене пултарулӑх ӗҫне явӑҫтаракан проект пуҫарса янӑ. Шкул ачисене мультфильм ӑсталӑхӗпе паллаштаракан проекта Павел Ивановпа Роман Андреев пуҫарнӑ. Унта 12 ҫултан иртнӗ 20 ача хутшӑнать. Ҫамрӑксен чӑваш халӑхӗн ятлӑ-сумлӑ ҫыннисем ҫинчен пилӗк мультфильм ӳкермелле. Вӗсем хушшинче Иван Яковлев, Андриян Николаев, Алексей Кокель, Зоя Парфенова, Василий Чапаев. Халӗ ачисем Василий Чапаев тата Андриян Николаев пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен мультфильм хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫ вӗрет, ачасене килӗшет. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – иртнӗ истори факчӗсене упраса пулас ӑрӑва парасси. Пултарулӑх ӗҫне кӳлениччен ачасем историпе паллашаҫҫӗ, пулас сӑнар пирки кӑсӑклӑ самантсем тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Унтан илӗртӳллӗ те кӑткӑс ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Хӑйсен аллипе кадр хыҫҫӑн кадр туса мультфильм хатӗрлесси вӗсене чӑннипех тыткӑнлать. Питӗ кӑсӑклӑ. Эпир халь Чапаев ҫинчен калаҫатпӑр, калаҫатпӑр та ӳкеретпӗр. Вӑл ӑҫта пурӑннӑ, ӑҫта кайнӑ, миҫемӗш ӗмӗрте вӑл пулнӑ. Артем Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренет. Ку студие вӑл икӗ уйӑх каялла килнӗ. Мультфильм ӳкересси ҫӑмӑл мар пулсан та хавхалану панине калать. Малтан ачасем пысӑк хут ҫинче сӑрӑсемпе пулас интерьера сӑнлаҫҫӗ. Унтан куҫакан вак-тӗвек пайсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫутӑ лартса штатив ҫумне ҫирӗплетнӗ камерӑран кашни пӗчӗк хусканӑва фото ӳкерсе илеҫҫӗ. Паха мультфильм тӑвас тесен пӗр ҫеккунт видео валли 25 сӑнӳкерчӗк тумалла. Ҫавна май пӗр кӗске метрлӑ картина та вӑтамран ҫур ҫул вӑхӑта илет. Палӑртнине вӗҫне ҫитерсен ачасен ӗҫӗсене Чӑваш кино студийӗнче, Наци музейӗпе тӗп вулавӑшра тата шкулсемпе ача сачӗсенче кӑтартас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталья Егорова, Семен Антонов.